Шкулта вӗренекенсене паха та техӗмлӗ апатпа тивӗҫтерессине Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасен рационне тивӗҫлӗ йӗркеленипе пӗрлех пӗлӳ ҫурчӗсенчи столовӑйсене юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та мала кӑлараҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Елчӗк шкулӗнче Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ столовӑй хута кайрӗ. Ӑна вӗрентӳ аталанӑвӗ муниципалитет программипе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Шкул столовӑйӗнчен тухакан тутлӑ апат техӗмӗ сӑмсана кӑтӑклать. Ҫак ырӑ шӑршӑшӑн ачасемпе вӗрентекенсем уйрӑмах тунсӑхласа ҫитнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче апатлану пӳлӗмне ҫӗнетессипе ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫур ҫулта строительсем икӗ хутлӑ кермен ҫӗклесе лартнӑ тейӗн. Ӑна тул енчен те, шал енчен те хӑтлӑлатса илемлетнӗ. Ҫӗнӗ столовӑй хута яни Елчӗк шкулӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Малтан пӗлӳ ҫуртӗнче 80 вырӑнлӑ апатлану пӳлӗмӗ ҫеҫ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та унта 450 яхӑн ачана вырнаҫтарма, вӗсене ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫитерме йывӑртарах пулнӑ. Патшалӑх ҫак ачасене пахалӑхлӑ вӗри апатпа тивӗҫтерес тесе питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫак Елчӗк шкулӗшӗн, унӑн пысӑк коллективӗшӗн хӑтлӑ та ҫутӑ столовӑй Ҫӗнӗ ҫул умӗн хута кайни чи пысӑк парне пуль тесе каласшӑн. Столовӑй вӑл хӑйӗн калӑпӑшӗпе пысӑк пулса ҫутӑ пулни кӑна мар, кунта йӑлтах ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Паян йышши ҫӗнӗ оборудованине хӑшӗсемпе чӑн-чӑнах та питӗ тӗрлӗ енлӗ пахалӑхлӑ апат пӗҫерме май пулать. Юсав тата строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама 51 миллион тенкӗ ытла укҫа тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ оборудовани, сӗтел-пукан, ҫутӑ кантӑксем, илемлӗ те хальхи йышши дизайн кашни апатланаканӑн кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Мана ҫӗнӗ столовӑй питӗ килӗшет. Чӑн малтанах манӑн пӗтӗм ҫак столовӑйне тума пулӑшнӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас килет. Поварсем кунта килти пекех тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Столовӑй пӗр харӑс 250 ҫынна йышӑнма пултарать. Ырӑ чунлӑ та тарават поварсем никама та выҫӑ хӑвармӗҫ. Ҫӗнӗ оборудовани пулӑшнипе вӗсем кунсеренех паха та витаминсемпе пуян, сывлӑхшӑн усӑллӑ апат-ҫимӗҫпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Никифоров.